Nunatsinni sapaatip akunnerani kingullerni nipinik eqqumiitsorujussuarnik tusartoqartalersimavoq. Inuillu tamanna uitsatigisorujussuuaat. Immamilu uumasorujussuit siumorneqartalersimapput. Politeeqarfiit illoqarfinni assigiinngitsuneersut nalunaarutigaat inuit misigisartakkaminnik nassuiarneqarsinnaanngitsumik tusakkat amerliartuinnartut. Aammattaaq sitaannaammi qaammarngit takuneqaqattaarsimasut. Tusagassiuutit nalunaarutigaat takussutissiat eqqumiitsut illoqarfinni saqqummerelertarsimasut, ilimagineqarpoq inunnik aalajangersimasunik aaqqissuunneqartoq. Kisiannili assut eqqumiigineqarluni. Inuppassuit nalunaarutigaat inutsinik taartunik marlunnik malersorneqartalersimallutik. Iluamik oqaatigineqarsinnaanngilaq inuusimasinnaaneri imaluunniit avataarsuaninngaanneersimasinnaaneri. Nammineq nalileriarsigit assit uku. Nipilersortaannaavoq. Yes. Hello, SMS-imut nassuiaanermut tikilluaritsi. Akunneq ataaseq minutsillu tallimat atussavagut SMS-imut paasiniaatitsiniarluta qanoq ingerlasarnersoq. Unnuk manna isersimasoqassaagut assigiinngitsunik aamma inunnik piginnaasalinnik. Oqarniannginnakkit kikkuusoq, kisianni Naalakkersuinermut suliaqarput tamarmik illuillutik. Aamma assigiinngitsunik suliaqartarsimanerat tusarfigilaarumaarparput. Yes, ullumikkut oktoberip 31-at Halloween aallartinnikuuvoq. Aqaguagu ullumikkut 27-at tallimanngorneq unnuppoq. KNR TV-kkut torraannarpugut. Aqaguagu, uagu Halloweenissaaq. Ullumikkut. Halloween sunaagami? Halloween, Mitaarfiusaq. Naa, mitaarfik taanna januaarimi pisarpoq. Halloween. Soormiuna taanna pingaartinneqarneq ajortoq mitaarfik una Halloween uagusussagatsigu? Amerikkarmiut. Amerikkarmiunngilagut. Uanga torragaakka. Arnaatigut massakkut. Uanga pikkunaagaakka. Ima Oslomi Halloweeneriartorpoq, aamma massakkut Torontomi Halloweeneriartorpoq. Tassa taamanngitsigaa. Takuliuk. Hej, hej. SMS asiit aallartippoq. Ja. Med telefonen. Okay. 17 17. Asi 1. Yes. Torrak. Yes, uanga massakkut unnuk sinnera Jens Jukkumik taasalissavarsinga. Ja, pulaartugut isertinnginnerani illit, JJ, aperilaarniarlutinut illit innaraangavit qanoq sinilertarpit? Arlaannik filminik isiginnaartarpit? Immaqaluunniit atuakkanik atuartarpit? Tassa ukua atuakkat, atuakkat nipillit. Atuakkat nipillit tusarnaartarpakka. Atuakkat soorlu Naa, soorlu, soorlu tamakkua nalliuttoqaraangat. Naamik imaattut iPadimiissinnaapput imaluunniit. Nå, audiobooks. Ja, audiobooks. Atuakkat nipillit. Aap. Soornaajutaasa ininniartarpunga. Okay, atuakkat suunerus atuartarpigit? Soorlu Harry Potter, soorlu tamakku. JJ Harry Potter ajorpoq. Susaramimi. JJ atuarnerusarpai makkua ilinniagassat, nunarsuarmi atugaasut assigiinngitsut ilinniarfigalugit. Soorlu qajanginnavit? Imminut, nå, utoqqatserpunga. Yes, unnummullu pulaartussagut tikilluaqqusinnaavagut. Marluullutik. Tikereernikuupput. Tikereernikuupput. Iserluaqqusinnaavagut. Tamassaaginnarsinnaavagut. Tamassaaginnarsinnaavagut. Tamassa. Ja. Ja. Aappaa naalakkersuisoovoq, Erik Jensenimik ateqarpoq. Aappaalu Uju Petersen, Kommuneqarfik Sermersuumi politikeriulluni. Tamassa. Tamassa. Hej. Hej. Uummakkit. Ajunngilatit? Ajunngilanga, suugut. Torrak. Erik, naalakkersuisuunngikkallaravit, sulerisuuvit? Atorfeqarpunga Sisimiuni INI-p qullersaqarfiani ukiorpaalunni. Taanna massakkut sulinngeqarfeqarfigaa orloverpunga. Taanna massakkut naalakkersuinermi suliaqarlunga. Sulinngeqarfik suugami? Sulinngiffeqarpunga. Nå, okay. INI-mi aallartinnikuuit, qanoq taasarpaat, qullersaqarfik, naqqarleqarfik. Taava qullersaqarfimmi soorlu naa. Naa. Toqqaannartumik qullersaqarfimmi. Qanoq oqartarpat soorlu. Uanga imaat suliffeqarfiga atorfiginnerpaajunngilanga imaat, selvstyremik naqqarleqarfimmi atorfeqarpunga. Uju illit taamanikkut massakkut Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaavutit. Politikkimi isinngikkallaravit. Majoriamilu sulinngikkallaravit. Aperiaansutut ilinniarsimavit? Tassa ilinniarsimasuuvunga elektronikmekanikeritut 1986-imi naammassivunga taava. 2008-mi taamatut suliunnaarpunga tassa inuusuttunut sullissinermut ikaarsaariartulerpunga. Tassa siullermik matumi. Aap. Taanna Namminersorlutik Oqartussat inuusuttunut ulluinnarni angerlarsimaffimmi qaammatit arfineq-marluk sulisimavagut, taassuma kingornaatigut taava kammassuarmi ilaat Kim K. Frederiksenip suliffiutaa aallartilersoq timi asimmut aallartereersoq, peqataaffigaaraa tassani. Tassa inuusuttunut sullissineq pulaartorfigaara taamaasillugu. Politiiugallaravit misilinnikuuiuk biilinik malersuillutit? Tassa malersuisarnikuuvugut. Paasisinnaanngisakka biilinik qimaasartut. Ingammik Nuummi ila. Suminnassaaq. Orseorusseoriorlugu. Imaattoq arlaanni una takunikuuiuk cykelertoq imaluunniit suormaa naapinnikuuit? Oh my God. Tassa Qallunaat Nunaanni naapinnikuuatsigu imaattoq cykelertoq. Isumaqarlunga isumaqatigiittuuneq eqqartorniarnera. Artussavarput. Nå, okay. Ajunngilaq. Qulleqarani unnukkut ingerlaartoq. Assorujussuaq kalaaleqatigalu peqqusiileqinarpoq Københavnimi taama naapillugu. Joo. Ilassivara. Hallo. Tassa oqaluttuaannarpoq. Tassa allamik imaattoq. Allamik imaqqortussuseqanngilaq. Imatut politikki iserfiginianngikkaluarlugu. Soorunami qanoq ilillusi politikkimut appakaappisi? Erik. Erik siulleq. Erik oqaaseqanngippallaaleraa. Itia, itia. Ippa. Tassa siullermik atorfeqarama suliffiga uanga taanna aalluteqqaarsimavara taava aatsaat 2015-imi pileritsassimavunga Folketingimi qilaqqusaarniarlunga taava tassa ukiut arlaanngitsoq matuma siorna politikkimut ikaarsaarpunga taavalu aamma immikkoortortaqarfimmi Siumumi Sisimiuni siulersuisuni aamma ilaalerlunga tassa siulittaasunngorlunga taavalu upernaaq manna qilaqqusaarnermi Qeqqata Kommuniani aamma qinerneqarluarlunga kommunimut isertunut ilaagaluarpunga kisianni tassa kingorna Kim Kielsenip sianerneratigut, saaffiginninneratigut, tatiginninnillugu. Qanoq ilillutit sianerpa? Hallo, kammalaat. Telefonga kisianni imaattorsukkaanna. Taava taassuma kingorna tassa maanga kingorna Nuummut nuuttariaqarsimavunga. Naalakkersuisullu suliaqalerlugu. Politikerinngorniarluni imaanngilaq soorlu eqqarsaraanni politikerinngussaanga, imaluunniit politikerinngussanngilanga. Assigiinnarpaa soorlu tatoverimmik pissaanga, imaluunniit tatoverimmik pissanngilanga. Pissutigalugu tatoverimmik pigaanni inuunerup sinnera atasartussaagami. Soorlu taamaappa, taamatut sanilliunneqarsinnaava? Uanga naaggaassuunga tatoveerneqarninngimmat. Uanga tatoverineqanngilanga. Oh my God. Taava imerpaavaqissaat panigaarmat taava. Oh God. Uju illimmi, qanoq ilillutit iserpit? Uanga tassa politikkikkut soqutiginninnera isumaqavippunga tassa timersornerup avataatigut peqatigiiffiilernermut pulariarlunga. Taava Timersoqatigiit Kattuffiata ataani Sisuartartut Kattuffianni Langansualimi siulittaasutut, siulittaasutut ukiut arfineq-marluk missaanni siulittaasuuffigivara taamaasillugu aamma malugineqarsimavoq politikkikkut suliaqartuni. Aap. Ilisarineqarlunga taamatut politikkimi meeqqat inuusuttunut sullissinermut aamma taamatut akoqannguatsiarmat taamaasillugu politikkimut sulinissamut piareersarlunga aallartippunga. Soorlu politikkimi aamma isersimagaanni suliassat uagut takuneq ajukkagut tassami politikeriunngitsut, suliassaqartaqaasi imaluunniit qanoq ippa? Tassa suliassaqangaatsiarpoq kommunalbestyrelsi eqqarsaatigalugu Kommuneqarfik Sermersuumi, isumaqarpunga, atuagassanik ulikkaartoq aammalu, Suut atuartarpisi? Tassa suliassat assigiinngitsut soorlu uanga meeqqat ilaqutariinnermut assersuutigiinnarlugu aamma kommunalbestyrelsimi ataatsimut akuersissutigisassavut tamakku atuartarpagut. Illimmi sulerisarpit? Aamma atuarujoor. Naalakkeeqattaanngikkaangat. Maliussaasi, maliorti. Tassa uagut taama suliassaqartaqaagut. Politikeriulluni aamma suliassaqarnartaqaaq, atuagassaqarnartaqaaq aamma naalakkersuisuulluni ila holdiugatta tamatta aamma ataatsimoortussaagatta aamma soorlu timersornermi aamma taamaattarput ila ataatsimut ikioqatigiilluta angusassaq pitsaanerusarmat taanna anguniarlugu atuakkerisimasarnissaq pingaaruteqartartorujussuuvoq taavalu aamma ulluunnuarlu suliffiusarluni ilaannikkut annertoorujussuarnik suliassaqartarpugut qaatipajaarlutik sulisoqarsinnaasarpoq aqagumut piareersarluarsimanissaq eqqarsaatigalugu. Tassa ima soorlu politikkimi isersimagaanni, imaappoq inuuneq nalinginnaasoq qimapajaarsimasariaqarpa? Ingammik Namminersorlutik Oqartussani naalakkersuinermi suliaqaraanni. Tassa taamaappoq kikkut tamarmik marsorpaatsit, kukkunersiorpaatsit, ullut tamaasa oqqarlukkuit avoqqaarissavaatsit ilaalu ilanngullugit tassa nersualaarinninnerit ikilisarput. Taavalu ajortussarsiornerit tassami nammineq annertuisarput. Pisuusarput immaqa taamatut. Tassa soorunami aamma tassa ilagivaat tamakkua politikkimi ikaarsaariarnissamut aamma eqqarsaatereernikuupput tamarmik. Ilissi FIFA-rtarpisi? FIFA. Uterfigeqqikkumaarpassi. Tassa aamma nipilersortortaarnikuuvugut. Taannalu aajuna angut taaseq pattattartoq Glenn Møller. Uummaki. Taassumalu unnuk manna peqatigissavaa. Kilinni kinaama? Malu Falk Petersen. Tamassa ilassisiuk, Malu, tamassa. Nuannarneq pigigaanni imaluunniit qimasuusimagaanni miguitsumik kinarsaassimasarpoq misigissuseqarluni asaannittumik pilersoqarluni. Qungujunneq tassaniippoq inoqammit saaffigineqarluni piareersimaneq ikiuunnissamut tatigisaanissamut qungujunneq pilerpat pilluaqqusaarissaaq. Qungujunneq tassaniippoq inoqammit saaffigineqarluni piareersimaneq ikiuunnissamut tatigisaanissamut qungujunneq pilerpat pilluaqqusaarissaaq. Sila akerartornagu sussa. Susinnaanngilarsi. Put. Unnuk mannalu maani isersimaqativut aamma ilisimasaannik aallerfigilaassavagut imaluunniit eqqoriaassavagut. Tassami pinnguaassisarput taanna taasimavarput Erinaq. Unnuk mannalu paggatsitsinissarput illoqarfiit arlaanninngaanniit pisussaq. Maniitsuminngaanniit pissaaq. Maniitsormiut piareersimaneratsi Maniitsumi paggatsitsiumaarpugut, taassuminngalu siulliulluni piffimmut apuuttussaq 1000 kronimik tunissummik piumaarpoq. Piareerpisi? Aap. Tassa imaappoq Erinaq, Erinnap aqqa kiisalu kia imaluunniit kikkut atugarineraat eqqoriassavarsi nalunngikkussiuk. Taava tassa tallimanik periarfissaqarumaarpusi. Ajugaasoq. Ja, t-shirtimik akissarsiumaarpoq. Smallimik. Isumaqarlunga naluttarfimmi dagskort. Nå, nalukkiartarpisi? Kisianni marluk matuma suaarnatik kingullermik. Ersarniartariaqassagunarpunga uanga. Nalukkiarumaarpugut. Taamaattoq, Erinaq siulleq, suaarsiuk. Imaattoq ilisariassiuk nappaaginnarumaarpusi. Uanga ilaassinnaavoq. Illit ilaassanngilat. Oh my God. Takanna, tikinna. Sinilerpisi? Soorlu tamakku barnevogn iluaniittarpoq. Soorlu nipilersuut appittarpoq. Kisianni sinilersoq. Ikiussavassi. Aap. Kalaallisoorpa? Imaanituluttoorpa? Illersorusun nalersara. Inuiasusa. Inneruulat. Ila? Inneruulat. Erinaq suua? Qanma. Tre. Inuiaat kalaallit. Illit nalunngilarput? Qimusseq. Eqqorput. En point. Et point. Qisummeq inneruulat. Aa, qimusseq inneruulat. Tullia. Qarsutut ilillunga, Per Berthelsenikkut qanormaa qaaq, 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 yes, qaaq, qaaq, qaaq. Qaakkut timmissatut ilillunga. Timmissatut ilillunga. Timmissatut ilillunga. Aa. Tassa. Kina pointinnappa? Uju. Uju. Et, et. Et, et. Pattaaniarsiuk. Point. Tullia. Qanormaa? Ha? Qanormaa erinarpa? Arlaat. Hans Kuil pattassinnaavit, pattagiarsinnaavit, qanoq oqartarpat? Oh my God. Uju. Nappa. Ataa. Sikukkut, Kalaallit Nunaat sikua. Ja! Eqqorpaa. 2-1. Pattaaniarsiuk. Hey. Manchester United, Liverpool. Naa. Aa. Killormut. Killormut. Tullia. Sinnattoraangama takusarpit? Kikkut. Aqqartaq Karl Sivertsen. Ulukkut. Opa. 3-1. Sukataartariaqassaatit. Aap. Periarfissaq kingulleq. Tattorakku. Tattorakku. Maaniinnaat misilaaruk. Ikiorsinnaavisi? Iluaqutaanngilagut. Soorunami-paaqaat. Ole Christiansen. Qanormaa ateqarpa taalla. Tammarpara. Ole Christiansen. Arnamut tunngassuteqarpoq. Asanninneq. Arnamut tunngassuteqarpoq. Arnap aqqa. Taamalu. Arnarulunnguaq. Arnarulunnguaq. Tamassi avipparsi. Tamassi halv point. Tre en halv, en en halv. En halv. Tre en halv, en halv. Pattaaniarsigit Uju ajugaavoq. Erinaq nalunngiliuk. Sportinnakku. Oqartoqarsinnaanngilaq. Aap, sineriak tamarmi amerlerpoq. Tassalu silassaq. Hej, hej. SMS Asiit naavoq. Ja. Allaqqisinnaavunga. Uatsilaaq. Kisianni SMS Asiit to aallartippoq. Ja. Nice. Taava allaqqissinnaavatit. Nice. Asiit to. SMS 1717. Asiit to. Torrak. Unnukkannalu tassa SMS-erneq taanna. Ja, ingerlavoq. Kisianni nutaarsiassat News takanna. Asilippi Newsimut tikilluaritsi. Ullumikkut nutaarsiassaq ullumikkuunnarmut tunnganngilaq, aamma sapaatip akunnerani tunngaannanngilaq, ukioq manna tunngaannanngilaq, ukiut kingulliit qulit tunngaffigiinnanngilai, ukiut 38 kingulliit aamma tunngaffigiinnanngilai. Inuilli pinngormatali una nutaarsiassaq utaqqinneqarnikoq massakkut saqqummiussinnaanngorparput. Pissanganaq. Ilissi pissangavisi? Ruslandimi. Ruslandimi decembarimi misilinnialerpaat inuk niaqua peersinnarlugu, tassa niaquersinnarlugu, kisianni toqunnagu, kisianni niaquerlugu. Peersinnarlugu allap inup timaa aamma taanna niaquersinnarlugu, taanna niaqoq siulleq piigaq, tassunga niaqua timamut aappaanut nuullugu. Decembarimi ukioq manna misilinnialerpaat. Imaakkami, taanna niaqua peertittussaq timaa ajorami susinnaanngivittoq. Taanna niaqua peeriarlugu allamut timamut ajunngivittumut kisianni qarasaa qanoq oqartarpat, naammatsereernikoq. Ajunngitsoq, ajoquteqanngitsoq. Aa, qarasaa ajuittoq tassa. Nå, okay. Ja. Hjernedød. Hjernedød, aa. Ja, taanna misilinnialerpaat decembarimi taamatut paarlaallugu. Kaa qanoq eqqumi? Illit alla assaa isigalugu qanoq issavit? Uanga misilikkusussinnaassavara qernertormiunngorlunga soorlu. Qaqortormiulluni immaqa majussanngilaq. Ja. Kisianni ja. Decembarimi uterfigeqqikkumaarparput qanoq ingerlasimanersoq. Yes. Taava nutaarsiassap tullianut nooriarutta. Uani ilaa eqqarsarama. Nutaarsiassat uagut tusagassiortuit imaattoq. Atuunnarnata immaqa pitsaanerusinnaasoq politikerit toqqaannartumik aperiinnartarlugit. Ilissi qanoq nutaarsiassaateqarpisi? Nutaarsiassaateqanngilanga. Nunatsinninngaanniit nutaarsiassat. Qujanaq. Taava kontrollikkaluartuukku. Ikisoqarsimanngilaq. Aamma taava. Kisianni tortoorutissakka assaapajuit. Sumut atussavakka. 470.568 kroner. Maajullimut. Juullilerma, aperama. Soormi ikisimanngitsut. Maani paasiniaruma. Ja, det er skat. Ja, hallo, hallo. Ja, hallo. Hej, skat. Ja. Jeg, Benga, har kontoen Benga. Brev fra skat. I min, ja, der er ikke noget konto i min konto. Ja, ja, jeg forstår dig ikke lige. Jeg, Benga, har Benga. Nå, ja, dig fra i skat. Dig, skat, ja, ja. Nå, ja. Du mener, at du skal have penge tilbage i skat? Hæ? Ja, ja, i skat? Yep. Okay, ja, jeg stiller dig lige om til en anden afdeling. Ja, suulut, Uummannami. Aluunnguaq. Aluu, arlaannik ikiorsinnaavartorlutit. Aap. Arlaannik ikiorsinnaavatoorikkit. Okay. Ja, ja, ja. Inuit. Suu, soorunami inuuvunga. Naamik, inuunermut. Inuunermut, okay. CPR-nummer suupilaarlara. Ja, qanormaanna. 32 20. Aap. 63. 86 86. 86 86, toqqalaannguaq takulaarsinnaarlugu saagarsuatit. Amerlasuupput pappiliarpassuit isorujussuugamik. Arlaannik sumi ajornartorsiuteqarpit? Tassa allassimapput ukua aningaasat. Aap. Qanormaa, 475.687. 475.000. Ikissasut. Taanna naatsorsorakkit qarasaasiani tassa taamatupajaajugamik. Tassa ukua misissorlualaarlugit. Ukua misissorlualaarlugit takulaarlugit. Ano? Kaagernittut. Amerlasuupput sorpassuugamik qupperalaarlugit. Tassa takusinnaasakka naapertorlugu massakkut 475 taakku akiligassaqarput. Akiligassaqarput pinngitsoornani akilertussaat aqagullaakkut, aqaguluunniit. Pinngitsoornani ikisareqarpagut, takusaqarpagut, aamma kontantit uanga ikineqartariaqarmat massakkut. Hallo. Hallo. Tusarnaarpit? Tassa akiligassat taakkua akilertariaqassuat aqaguluunniit. Tamaasa ikisareqassavat. Aap, akiligassaqarput. Taakkua 475.887. Ikereersussaat. Naamik, illiusut tusaasinnaavara. Qiarpaluttutit una. Qiasariaqanngillat, aningaasaaginnarsuinikku. Hallo. Hallo. Ilumut takunnaata naapertorlugu tusaasinnaavakka, aamma nalunngilluarpoq nipit ilisarnartorujussuuvoq. Nalunngissuinnaqqissaarpakka ilaasut. Aamma nalunngilarput qimaannavianngitsut aamma akiligassat pinngitsoornani akilertariaqartussaassavatit. Aap, tassalu unnuk manna SMS-ernermi makitaasoq siulleq. Taanna Ilulissaninngaanneerpoq, ateqarporlu Ilannguaq Ville, Ilulissat. SMS-imi makitaavoq. Naggataatigut makitseqqilerutta pingasuutillugit makitsiumaarpugut, kikkut sorlernik ajugaanersoq tassani paasinarsiumaarmat. Uju aamma ilisarisimasaavutit timersornikkut raatiukkut toqqaannartumik, tassami raatiukkut aallakaatitsisarputit. Aamma unammisoqartillugu soorlu arsartunik assigisaanillu aamma oqaluttuusarputit. Qanoq ilillu taakkua soqutigisat aallartissimappat? Tassa soqutigisakka soorlu immaqa siullermik Timersoqatigiit Kattuffianni ataanni siulittaasutut inissisimaninni apersorneqartarnini raatiukkut ukiut qulit matuma siornatigut kingullermik taava periarfissamik aperineqarsimagutta taartaasinnaanerlunga aallakaatitsinermi minutsit quliinnaasarallarmata raatiup timersornermi. Taava akunnattuunngillugu akuersillunga naak oqarlukkaluaqalunga. Taava tassunga aallakaatitsisalerpunga. Aamma meeraaninni sinnattuaqisaarnikuuvunga tamakku pilerisinnaassallugu. Aamma isumaqarpunga sinnattuaqineq ilaatigut anguneqarsinnarpoq. Aappi. Erillimi arsartarnikuuit immaqa? Arsartarnikuuvunga suu. Suli arsartarpit? Qaammatini kingullerni arsarpallaanngilanga, taanna nassuerutissavara. Piffissaasuanera peqqutigalugu. Puallarnaqaaq. Timersornermut assigiinngitsunik suliaqartarputit, simavutit, taava suliaqartaqqilerumaarnersutit. Nersutit. Eqqaamavara aamma Sisimiuni aaqqissuisartut soorlu nipilersortitsillutit. Taanna qanoq ingerlava? Tassa massakkut soorunami kingullertigut annertoorujussuarmik sulianik, taakkunannga tunuallatsitsisimavugut politikkimut ikaarsaariarami, taamaattumik immaqa unikaallaqqalaaraluarpoq, kisianni nalunngilara pilersaaruteqartoqartoq Sisimiuni aaqqissuussamik annertuumik tullissaanik, tassa qaammatip tulliani ingerlatsisoqartussaasoq. Timersornerup iluani kiisalu aamma kulturikka assigiinngitsutigut nipilersornernilu aaqqissuinerni tassa annertuumik suliaqartarpunga, inuiaqatigiit nuannersunik misigisaqartikkujullugit, pikialaartikkujullugit anersaakkullu nukittorsarniarluni taamatut suliaqartarpunga. Aamma immissinnut sianerfiginikuuvusi, ukiortaamiugunarpoq, taanna oqaluttualaarsinnaavisiuk? Tassa Erik ilisarisimalerpara tassa aallakaatitseqatigisartakkama Finn Lennert Nielsenip timersoqatigisarmagu taava maanga tikikkaangami aamma. Taamaasillugu ilisarisimaleriaratta sammisaratta nuusilaa uparuartulaartaramiuk taava. Tassa ukioq kingulleq ukiutoqqami silarlukkat sineriassuarmi siallertorujussuaq. Ukiortaami unnueqqartinnagu sianerfigaa pilluaqqullugu. Ukiup qaangiuttuni qujaffigeriarlugu taava aperivara Sisimiut silaa qanoq ippa. Siallerneqarmagu aamma uanga oqarpunga aamma maani siallerpoq. Aamma taanna nuannersuuvoq tassa inuunerup ilaani eqqaasussat piunerparput. Soqutaanngequlu. Qanoq isumaliorpit, JJ? Nakannermanani. Silarqanippa siullerpoq, opo siullerpoq. Inuunerup eqqaamasassi. Tassami ila ukiukkuugami. Ukiup naalersoq aamma. Nå, nå, 2004 eqqaamavara, ukiortaartoq aputeqanngivittoq. Rødvinsflaske atorlugit aallartitsisaqattaarluni. Rødvinsflaske uteqanngikkaanni taava qanoq iliorpit? Taakku sodavandflaske mikinerit. Aamma imaattorsinnaapput, ai, naa. Nalunngilarsi pineriga, nalunngilarsi pineriga. Aap. SMS-imut ilanngutassiaq takulaartigu. Hej. Yes. SMS asi 2 naammassivoq. Ja. SMS kisianni asi 3 aallartilerpoq. Aallartippoq massakkut. Oh, yeah. Yes. SMS asi 3. Ja, asi 3. 17 17. 17 17. Asi 3. Yes. SMS-eqqissinnaavoq taama. Torrak. Nice. High five. Yes, tikilluaqqigitsilu. Massakkut social medialaalerpugut. Ullumikkut Snapchatimiinnerussaagut ima unnuk manna. Social medialaa. Social medialaa. Mikialaa. Ilissi social mediartarpisi? Atuagassaqartarpugut qarasaasiakkut. Uju Facebookeqarpit immaqa? Naa, suli iluatsinngilaq. Aap. Qineqqusaarnermi Facebookermi? Isimi oqaloqateqarusuttaarama. Ai. Nå, FaceTime. Aap. Yes. Illumi Erik, social mediartarpit? Suu. Peqarpunga. Suut atornerusarpigit? Facebookiuneruvoq taanna kisianni atortarpara. Snapchattertarpit? Suli. Nå, okay. Yes, aajuku Snapchatitsinnut nassitsisinnaavusi, tassanilu Snapchatimi ateqarput Asili P KNR. Aajuku massakkut ammaqattaalerpakka nassisseqattaartut. Nassiusseqattaartut. Nassiusseqattaartut. Aajuna 17 sekund qaangiummat Salik Davidsen nassissisimavoq, ai, aamma tilluartorpara. Nå, Sanimmi saaqqavoq. Miki Geisler. Alright, Miki Geisler, tusaamasanngorutit. Hans Olsvig. Hallo. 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 Aaqa 97. 97-imi inunngoraanni taama massakkut ilaa 20-nik ukioqartarpoq. Nuannivippusi aasiit. Thank you. Ah, thank you. Birthe Schmidt. Taava aajuku tassa nassissueqattaarput. Nassiusseqattaarput. Nassiusseqattaarput. Oqarluttarama nalliunnartumik imaattoq. Aamma iluatsillugu oqaluttualaarsinnaavoq Ellen Jacobsen Narsaminngaanneersoq makitaammat makitsinissaarsuarmut ingerlaqqissaaq, imaassinnaavoq 10.000 tusindinnattoq imaluunniit 6.000 imaluunniit 4.000. Nalunaqaaq, makitsigut paasinarsivoq. 10 titikkan. Face swap. Wow. Kiinaq paarlaatissimasoq. Nå, kiinaq paarlaatissimasoq. Usi aamma uani piareersaanikuupput suleqatigut. Snapchatteqattaarsimapput. Halugooq. Snapchat. Halunngooq. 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 Wow. Tallimanngornermi isaa. Isiginnaarpugut Qasigiannguaninngaanniit, Qasigiannguaniit. Kulaakki. Kulaakki. Hallo, Asili P, KNR. Hallo. Hallo. Brasiliamiit malinnaarujoq. Wow. Hallo, Brasilia. Brasilia. Malinnaaffigalusi nuanneq. Aamma ilissi malinnaaffigalusi nuanneq. Nuanneq oqaaseq taanna isumaga nalunngiliuk? Nualluni. Taava tulliit oqarput. Asiliperrappugut aamma uagut. Aamma uagut asiliperrappugut maani issiagatta. Asilipivugut. Isiginnaarpugut nuanni. Tassa oqartarami ila. Portugaliminngaanniit aamma aatsaat nuigaluarpoq. Nå, Portugaliminngaanniit sukkavallaarpunga. Sukkaruloorputit. Nå, okay. Wow. Tassa oqartaramik inuusuttut akornanni keyboard allallutik taamatut, oqallittarunnaarnikuupput, keyboard kameraminngaanniit taarserneqarnikuugami. Tassa allattarunnaarlutik, assiliiqattaarlutik filmiliorlutillu taamatut ingerlarsortalernikuupput. Qanoq isumaqartikkamiuk taanna? Suna? Keyboard. Keyboard. Soorlu tamakkua imatut allannani, ja. 30-leereernik fifarsinnaajunnaarnik keyboard atorlugu ilaa allattaramik. Taava inuusuttuaqqat allannatik assiliiginnartaramik. Ingerlaqqeriarta. Yes. Hallo. Hallo. Henrik Kleist. HD. Oh my God. Facebookimi marlunnik allattoqarpa? Naa. Ulikkaarpoq. Malik. Maliiserfigilerparput. Qanoq allassaagut? Sukkummaa iserfigisarpaat. Hallo. Taava una allaanerungaarami. Nalunngilisiuk Facebooki appeq 10.000-it sinnerlugit versionit assigiinngitsut ataatsikkut ingerlattarpaat. Qanoq tassa? Tassa inuit tamaavimmik massakkut 2 milliardimik atuisut killinnikuupput. Facebook ataaseq aallunneqanngilaq. 10.000-it sinnerlugit Facebookit assigiinngitsut ingerlatinneqartarput. Taava Facebook naatsorsortarpaa, okay, uani 10.000-inik assigiinngitsunik sorleq atorneqarnerpaajuva. Sorleq ingerlalluarnerpaajuva. Taava sumut atussaatisiuk taanna? Paasisatsiuk? Misilittagaqattaaginnavittarami. Aamma sumut iluaqutissaatsigut taanna paasigutsigu? Soorlu nunarput 10.000-inik assigiinngitsunik kalaallit naaqarsinnaasuugut taava takullugu sorleq. Saasuli. Nukarliliavit? Qeqqarliliaq. Kisitsiniaq formand. Akulliliaq. Kisianni nukarliunikuuvunga ukiut 10. Kaak. Nukarliujuaannartussaasimagaluarput taava, ha? Ja. Ja, ja. Nå. Uju illimmi asorliuit? Angajulliit pingajuat, arfiniliuut qatanngutigiit. Illit? Angajulliuut qatanngutigiit marlunnik kisianni Aleqat isigisanni aamma peroriartoqateqarnikuuvunga kisianni marluuvugut biologiskimik taasartagaat. Aap. Taava angajulliuvugut. Yes. Ullumikkununa aallartinnginnitsinni Facebookimi ikkussinngitsoornikuugatta. Suu, livepajaaginnarpoq. Facebook ajoqutaa. Suu. Imaattorqarulorpoq. Qanoq ilillutit nalussanngiliuk Facebookeqarnillu taama oqarsinnaava? Tusaamasarakkit. Paasisariaqarpoq kisianni ilaa. Isini oqaluttuaraqaat. Ai, aamma una inortortoorpara. DK-miit malinnaavugut, DK sunaagami. Saasaliunnalunngilara. Danmark. Dankort. Dankort. Sukkavallaarputinngooq. Kaa. Qamanngaanniit aversippunga. Nå, okay. Arriinnerulaartumik nuusittarlunga. Utoqqatserpunga inuugama. Howdy. Oh my God. Asinaasi. Inequgisimavaat. Okay, immaqa Snapchatimi ikkussilaariarutta. Snapchatimi ilaa imaattarami. Soorlu uanga eqqarsaatigilluaraanni pinniilaartukasiugama. Soorlu inuit ilaa eqqarsartarput, inequnaq naluara kisianni isigillualerlunga. Soorlu pinniinnaarnersisartoq. Taava Snapchatimi imaattarami. Soorlu inequnarsaarulorlutik. Imaaliisartarlutik. Stemme for andre. Pissuseqarluta imatut oqaleriaruma. Nunatsinni ingerlanerput qanoq. Taava nipaa allanngortarpoq, tusaassavarsi. Oqaleriaruma. Nunatsinni ingerlanerput qanoq. Takoreernikuuisiuk taamaattartut. Taava aamma aajuna. Soorlu assersuutigalugu uju, imaattissavara uju. Hello. Taava aajuna. Marluk aamma ataatsikkoortinneqarsinnaavoq sanimoorlugiigunarpoq. Yes, taamatut. Assuliinnaat. Assuliinnaat. Pisiaq. Aap. Pisiarineqarneq ajorpoq. Snapchat iluaneeriiginnartarpoq akeqanngilaq. Ineriartorneq ila eqqarsaatigalugu tamakkuninnga social mediakujuit assigiinngitsut. Siunissaq ukiut qulit qaangiuppata suummita killissappat tamakkua. Qanormita atorneqarnera isikkoqalersimassava? Imaat eqqoriarsinnaavisi? Aallaqqaartorujuuvoq. Illit nipanngilaarla pulaartugut aamma sammilaarusinnaasannermut qanoq pinerpoq. Teknikkikkut ineriartorneq soorunami sukkasoorujussuuvoq, takorlooruminaapporlugu ukiut qulit qaangiuppata qanoq isikkoqarumaarnersoq, kisianni immaqa eqqoriarsinnaavara ukiut qulit 20 qaangiuppata qanoq isikkoqarumaarnissarput, immaqa Japanikkut Kinakkunni takusinnaassavarput. Taakku aamma siuarsimalaartukasiugami tamakkuninnga tungaatigut. Taakku tarrarsorfigisinnaavugut immaqa qanoq massakkut ineriartortiginersoq. Kilinnut illit qanoq isumaliorpit? Tassa malinnaanngitsoorpunga. Social mediat ukiut qulit qaangiuppata qanoq sumut killissimanissaa illit qanoq takorloorpiuk? Tassa inunitsinni aqutsisorujuupput massakkut. Tassa aquppaatigut massakkut. Ilumoortoq. Kaa itisoq. Uju illit nappaaruloorputit. Nappaaruloorpunga tassa, ukiut qulit qaangiuppata immaqa pitsorluttorujussuussagama, pitsorlunnermi dankortimik nalinga pisuttassuugut. Imatut oqaluuttulissaaq imaaqqasangaaratta. Hallo? Inunngortut kingulliit. USA-mi universitetit ukiut marluk qaangiummata misissorpaat. Marluuteqisaq. Aap. Inuk isikkua, inuup isikkua ilaa allanngoraluttuinnaavittarami piffissap ingerlanerani. Taava uani eqqoriarneqarami ukiuugunarmi hunnorujunngikkunik 500 taamatut pajaaq inuk kiinaa qanoq allanngortigissavaa inooriaasaa tunngavigalugu. Taava tassani qarasaq allingaatsiarnikoq isillu allingaatsiarnikut, ja. Uanga ilimagaara immuk literittortaraanni iluarsissoq. Immuk 1 liter. Immaqa soorlu Uffe taakku inuttai. Nå, taanna asilipimmi taanna Uffemi tigutinnikooq 1999-imi. Aap. Yes. Ilissi Uffe upperivisigit? Uanga uppernarsinikuunnginnakku takunikuunnginnakku. Imaattoq. Silaannarsuarmi. Avataarsuani. Aap, avataarsuani. Galaksit, ilaa uagut galakserput Mælkevejenimik ateqarpoq. Taava uagut galaksitsinni ullorissat Mælkevej sunaana kalaallisut? Ha? Mælkevejen. Mælkevejen. Immuup aqqutaa. Immuup aqqutaaniippugut. Ulloriarpassuit, milliarderpassuit amerlaruloorput. Taava takorloorsinnaanngilarpulluunniit qanoq ullorissat amerlatiginersut immuup aqqutaanni. Kisianni Ullorissat taama amerlatiginersut takorloorniarsarigussigit, taama amerlassusai galaksit aamma taamatut amerlatigipput. Taassumaqarluni soorunalimi allanik inoqareersimassaaq, ima inuunngikkaluartoq kisianni uumasut galaksini allani. Aamma imaattoq multiversimi oqartoqartarpoq. Soorlu universi ataasiinnaava. Univers. Immaqaluunniit arlaliuppat. Pissutigalugu universi uani aallartissinnaaguni immaqa aamma uani aallartissinnaavoq. Soorlu immaqa aamma uani. Kuulatornikuuvoq. Naa. Ilanngutassiap tullianut isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaanni isertortut. Tallimanngormat nalunaartaq 23.47 sumiippit? Uagutsinni. Arlaata uppernarsaarsinnaavaa kisimiinnerit? Naa. Hej. Uagutsinni kisimiippunga FIFA-rujoor. Hej, silatuniarfigaanni uanga maani silatuujuunga. Ippassaq ateqanuit atorpigit? Oqortut. Hej, oqarfigaakka taamatut akiussanngikkimma. Qaa, hej, suna piviup? Atissat qanuit atorpigit? Qarliit, kavaajaq. Soorlu taamaat. Qanoq qalipaatillit? Kavaajai qerneq, qarliit qerneq. Tassa illiusimassaaq. Qaa, eqqissilaariaruk. Nuummiut 50 procentii sinnerlugit qernertunik atisaqartarput. Qanoq ittunik scoreqarpit? Oqortut. Qaa, iluamik! Qaa, hej, qaqortut, oqartungaanni qaqortut. Qaqortut. Aa! Illiusimassaaq. Qaa, hej, eqqissilaari. Inuusuttut 75 procentii sinnerlugit immaqa 76,2 procentii qaqortunik scoreqartarput soorlu. Instagrameqannginnami, malinnaannginnami måde. Aammami illit inuusuppallaanngilatit. Qaa, hej, 29-innarnik ukioqarpunga suli inuusuppunga. Inuusuttut 18-inik 23 ukiullit inuusuttuusarput. Qaa, hej, 30 tungaanut ingerlaarsortut suli inuusuttuupput, soorlu suli FIFA-rsinnaasut. Inuit FIFA-rsinnaanngitsut tassa 30-leereernikut utoqqasaat qimataanik. Ilami saasarunnaarniaruk illiussaq nalunngilarput tamatta! Qaa, hej, uanga sunikuunngilanga, uangaanngilaq, eqqissilaari. Qanoq angisigivit? 1,92. Aale. Kaa angingaravit. Qanoq ateqarpit? Aa, sumiippit? Naa, takanna. Jens Jukko. Tak. Tallimanngormat nalunaaqutaq 23.47. Sumi? Qanoq ateqarpit? Massapivat. Inuit. 29.11.91, 22.63. Saamigassaarivakkit. Aap, massakkut Ivisaartuniipput Ujulu, Eerillu, kiisalu JJ. Uju Unitedimi nuannaartarisaqartuuvoq, aammalu Erik Jensen Chelseamut illersuisuulluni. JJ-lu arsaattartunik ilisimasaqanngitsoq. Takanna. Arsartartunik illersuisartunik pisarneq malillugu illersukkatik uummateqarfigalugit illersorujoorpaat. Pisimasullu ullumiummat arsaattunik unammisimaneq eqqartorlugu United Chelseamut ajorsarsimavoq. Oqalunniaritsi. Ajorsarsimavusi. Sooruna? Ajornaqaaq ajugaasoqartuaannarsinnaanngilaq. Erik assut tanngassimaarpoq Ujulu ajorsarsimaarluni, målerneq siulleq isornartoqartippaa. Tassa soorunami ajugaavugut aasiit uagut. Ilissi taama oqaluttuaannarpusi ilaa. Tassami ajunnginnerugami, kakkannerugami. Ilaannarmi qangatavusi. Soorunami ajugaavugut uagut. JJ paasisaqarani akuliunniarsaraaq. Nunamik toqqippusi ilisimasaminnguillu eqqartorniarsaralugit. Ilissinnut suna eqqartuunnerissi? Arsaattut eqqartorujuit Chelsea ajugaagami. Aamma Liverpooli. Erik, Chelseakkummaa taanna umiarsuarujussuaq ilaaffigineqarsinnaasoq. Aamma Chelsea aamma umiarsuarooq, kisianni aamma arsaattartuupput aamma. Arsaattartut. Erik, suli nunamut qangatavutit. Tuttariaqassaatit. Aap. Ajugaasimaarnermik. Arsaattummaa qanoq inatsiseqartartut. Inatsit ataaseq taassasuugussiuk, arsarneq sunaanersoq nassuiarlugu. Inatsit suna atussagaluarpisiuk nassuiattut? Måleriartuusaartarlusi ussersorlusi. Kaapikkunaattugut. Taavalu palitsileriasaarpusi. Tamassi palitserlusi. Qanormaa palitsertarpat? Ujuit eqaattorujuuvutit immaqa ilaa. Uanga ila peqorluanngitsoornikuugama timitunaat. Holdisilu illersulerpasi uperarlusi. Ja. Nuanna. Ja. Nuanna. Ja. Uanga qinersorsinnaanngilanga illersugaqannginnama. Ajua. Paasileriasaarparsilu JJ ufermiuusoq. Maanna una suna. Maanna una inga suna. Aqqusaaleqqassi immuup aqqutaanut nassassavassi. Immuup aqqutaanut nassassavassi. Immuup aqqutaanut 33. Uju, taavalu siunnersulerparsi. Holdinik arlaat illersuissasoq. Qa. Uu, ajugaasarpugut illersorniartigu. Tusarpara Chelsea kakkaruloortoq. Chelsea illersorniarpoq. JJ qangattarusukkuit. Hansukku illimmi aamma ilaa Chelsea illersortarpatit. Hansukku, Hansukku. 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 Nå. Qujanarsuaq. Aluu, aluu, skifta. Aluu, aluu, skifta. Kapisileqarpa? Taa, skiftiunngilanga. Naamik pisariinngikkallarpunga. Immaqaana kapisileqarsimanngitsunut. Taajornarniat. Sassuit. Uagummi aamma kapisileqarpugut. Nuup Kangerluani peqqumaateqarpugut. Erligissavagut allatsussanngilat angutaaterutissanngilat. Amerikamiut kapisilimmiunut sorsukkumallissagaluarpata sakkututta naalagaat kusanavissumik ima aaqqissuissagami. Qaartartulersuissaasut Kangermiut. Nuummiut qamutilissuarsussasut. Kapisilimmiut qamut Atuarsussasut aaqqartartumiissasullu. Inoorutit helikopterertoralugit. Juristtut qaammataassiortoralugit. Unnerarsuit imarsiortoralugit. Angakkut qaatarilerisuullutik. Arliarutit sabotøreralugit. Partisaaneqarluta qivittutoqqanik. Timmisartoqarluta qajaasaartunik. Tupiurannik rakitseqarluta. Sorsunniaritsi. Uuma Kiimi qujanarujorujussuaq. Ki, qanoq tamakkua suliarisaritit? Tassa siullermik takorloortuaannarnikuuara qanormita Ole Brandt taalliaa issagaluarpat piviusuugaluarpat. Tassa taanna una takorluukkat massakkut piviusunngortittuusivataa. Suu, isaasalerlu. Aa. Isaasa peerlugit qanoq issava? Amiilaarnarnerussaasoq. Aap, SMS-eq kingulleq, SMS-erneq kingulleq, Asili B3, Asi 3 unippoq. Tassalu eqquisoqaliivippoq. Aamma takusinnaavarsi skærmimi uani Maniitsumi sortarpiaaniinnersoq. Una aallerfissaq paggaptitsivissaq tassa aajuna Maniitsormiut ilisarisinnaassimassavarsi sortaaniinnersoq uagut ilisarisinnaanngilarput. Sortaani una. Umiarsualeriviup eqqaani. Umiarsualeriviup eqqaani. Ilumoorpa? Ilumagaara. 90-ikkullu naalersoq Maniitsumi. Biili ingerlaartoq. Umiarsualiviup aqqutaata tungaanut. Aa, umiarsualiviup. Umiarsualiviup aqqutaata tungaanut. Yes. Biilisukkaanni. Biilisukkaanni aajukku aggertoq takuakka. Biilisukkaanni. Uju, massakkut taakani politiusuuguit qanoq imaat, qisuariussagaluarpit? Politiunikuunnginnama. Politiunikuunngilat? Ikiortaanikuuvoq politi. Nå, ikiortaa. Ikiortaa. Aa, joku immaqa. Ikiortaa. Aa. Soorlu. Takkutiliivippoq ilerlutik. Takusinnaasavakka sukkaqalutik. Takkuteqarpasippoq. Arpappoq, arpappoq. Biilisukkanniuk. Aajuna, Aajuku biili immaqa. Siulliuppoq aajuku biili. Aja. Arpat nalligaa. Sangalerluinnarpoq tassa. Aa, biilerpassuit. Apuuteqqaartoq. Aajuku siulleq. Inaana. Inaana. Isumaqarlugu taakaniinngitsoq. Takusinnaasarput naapertorlugu Carl Davidsen. Carl Snød, sagde han. Aa, biilerpassuit takkussuupput. Pilluaqquarput Carl, Carl pilluarit. Tassa Carl Davidsen. Maniitsoq. Maniitsimiit. Qatserisartunikuuvoq. Una qamiinnassava? Ikumatiinnarfissaarput. Aa, assilissaa, assilissaa una. Aappi. Ajunngilluinnarpoq. Tassa Maniitsormiut ussapput sukkasoorujussuarmik. Assilisussaagut. Tulliani aamma pissanganissaaq suminngaanniit. Naammassereerpat. Qulleqarpa? Aap. Ja. Ja, eqquisoq. Sukkaniukkata neriuppunga politertissanngitsoq. Taanna qanoq nassaarigatsigut? Nuliara isiginnaarami. Nuliara isiginnaarami. Biiliminnguaq ingerlaarujoortoq. Ilaasa biili malersoraluarpaanga. Ajunngilluinnarpoq, Maniitsormiut unammilaavissorsimapput, qujanassusia. Imaallaat aamma aliikkusassaqalaarsimapput. Torrapai taamatut paggatsitsisut takkussuuteqartut. Jaa, kiisami. Suu. Taamatut takorloortuarlugu. Maniitsoq qujanaq. Immaqa inuit ilikkagaqartualerpaat ila susoqaraangat taamaaliortassallutik. Tullianut sumiissaagut? Uanga aalajangeqqusaavara. Aalajangerusukkukku. Unaasa ajortippoq. Ilissi siunissamut eqqarsaatersuutisi maannakkut sumiippiarpat? Siunissami tassa politikeriuaannassamaarpisi? Taanna qinersisartut aalajangertussaammagu taanna naluara qanoq akissallugu, kisianni tassa siunissami ajunnginnerpaamik peqqillugu utoqqaliarsaassallugu taanna. Arpattassaatima suli immaqa? Piffissaq takutikkumaarpaa tassa ukioqqortusiartorluni aamma allatut isummertarneq soorlu malunnarsilaalerluni. Aap. Erik, illit qanoq isumaliorpit? Uanga eqqarsaatigalugu. Soorunami aamma massakkut politikkimik kaarsaarninni ujoqarneratuut qinersisartut taanna aalajangigassarivaat, qinersisartut qanoq tatiginnitsigissanersut uagutsinnut, taamaattumik piffissaq qanoq isumaliumaarnersoq nalunarpoq. Kisianni soorunami innuttaasunik pitsaanerpaamik sullisserusukkatta, inuiaqatigiinnullu kiffaarusukkatta sivisuumik atanissarput neriuutigisuaannarparput. Ajunnginnerpaamik angusaqarusulluta. Aamma massakkut eqquisoq makitaasoq kingulleq uani akornanniittoq. Tassaavoq SMS-teriminngaanniit. Tassaavoq Søren Mathiassen. Sørine Mathiassen. Sørine Mathiassen. Uummannaq Sørine Mathiassen. Tassa ima tusartaatiga qamittoorami. Tassa ajunngilaq. Siullermik immaqa 4000-innattussaq makeeriarutsigu. Uju illit makitseriarlutit tunniutiinnassagavit. Taanna illit 4000-innattussaq aalajangissavat. Tassaavorlu Ilannguaq Villa Ilulissat. 4000-innappoq. Ilannguaq, pilluarit. Taavalu Erik. Pissanganartua. Aap. 10.000-innattussaq. Makigu. Taava tunniullugu uani. Tassaniippoq. Tassa illit assanniippoq massakkut. Kinami taava? 10.000-innalluni eqquiva. Elin Jacobsen, Narsaq, 10.000-innappoq. Elin, pilluarujussuarit, 10.000-innassatit, 10.000-innattaassatit aajuku. Taavalu naatsorsoorsimassavarsi. Sørine Mathiassen, Uummannaq, taanna 6.000-innappoq. Ajunngeqaaq. Pilluarujussuaritsi taamatut eqquinissinni. JJ, illit qanoq isumaliorpit? Suli oqaasissaaruteqqavit? Naa, immaqa taanna pallalaarsinnaavara uju eqqaasaa Københavnimut ilaa naapittugut cykelertunga. Københavnimi najugaqarnikuugama ukioq ataaseq 2013-imi. Taava cykelinik pisisarama. Taava cykelit pisiakka tillitsittaramik. Taava uummisuummerlunga unnuaq ataaseq akiniaaniarama. Taava nammineq cykelitaariartorama unnuaannarsuakkut. Taava cykelitaakka atorlugit uju naapikkakku. Taava tulluusimaarlunga oqaluttuarama. Uku cykelit atukkakka. Paasavarsi. Aap. Qujanarsuaq ukorsi, taama sivikitsisumik piffissaqarlusi maanga pulaarilaarsinnaagassi Uju Petersen, kiisalu Erik Jensen, qujanarsuaq unnuk manna peqatigilaarsinnaagatsigut, neriuppunga aamma kissaappassi ajunngitsumik sullissilluarumaartusi inuiaqatigiinnut. Aamma ilissi qujanarsuaq unnuk manna SMS-ersimasorpassuit, qujanarsuaq Maniitsormiunut aammalu nunaqqatitsinut kalaallinut tamassi. Aammalu isiginnaartunut allanut nunanut allaniittunut qujanarsuaq isiginnaarsinnaagassi. Tallimanngorpat tulliani takoqqikkumaarpugut, illoqarfik Sorlermita paggatsitsivigissavarput, taanna eqqaallattaarniarisiuk. Uanga paasereerpara sumiissanersoq. Aap. Yes. Eqqaanianngilara. Okay. Kisianni aamma Facebookeqarpugut, Snapchateqarpugut. Ja. Taakku aamma atorluarsinnaavasi. Ilanngutassiagut sapaatip akunnerani tulliani nuisikkumaarpagut, siulleq kipiartoratsigu taanna ajuusaarnarpoq, kisianni aaqqikkumaarparput. Tulliani tallimanngorpat takuss. Man kan ikke høre en skid derudefra. Åh, man, ajo. Ja. We got a lot of tension in here. Nice, man. So many farts.